Laut Kerawang. Jadi kalau terus Nusantara kalau di laut informasinya bisa gelombang tinggi atau angin besar. Jadi ya, buat teman-teman yang mungkin ini bisa di cancel dulu ke tempat yang lain. Seperti itu informasi dari kami. Jadi untuk cuaca kurang bersahabat ya, anginnya lumayan kencang, jadi menimbulkan ombak dan ikan pun nggak gacor. Seperti itu yang dapat saya informasikan.